Bonjour les petits loulous, je suis Luna la fée. Suivez-moi et laissez-moi vous conter une merveilleuse histoire. Un matin, sur l'île de Moana, le chant des oiseaux s'était tu. Le ciel bleu était vide de leurs ailes. Moana, avec ses cheveux flottants au gré du vent, scruta l'horizon inquiet. « Où sont passés nos oiseaux, Koa ?» demanda-t-elle à son ami. Koa, tenant une plume dorée, répondit. Cette plume flottait sur l'eau. Cela pourrait être un signe. Les anciens du village s'étaient réunis. Ils partageaient des histoires sur les légendes de l'île. Mais aucun d'eux ne comprenait vraiment pourquoi les oiseaux avaient disparu. « Peut-être est-ce une épreuve, Moana ?» dit un vieil homme au visage plissé de sagesse. Déterminée, Moana décida. « Nous devons les retrouver. » Elle et Koa préparèrent une pirogue pour partir à l'aventure, malgré les vagues qui semblaient vouloir les retenir. Le cœur lourd, mais rempli de courage, ils embarquèrent avec l'énergie d'une promesse silencieuse, rendre l'île à sa mélodie d'origine. Moana et Koa naviguaient, suivant la brise qui transportait un doux parfum de fleurs tropicales. « Regarde là-bas, cette lueur dans le ciel !» dit Koa en pointant du doigt une étoile lumineuse qui semblait les guider. La mer se calmait sous la nuit étoilée, et les reflets argentés de la lune, bénédiction de Ina, les enveloppaient. « Nous ne devons pas abandonner, » murmura Moana en serrant la main de Koa. Soudain, une île mystérieuse apparut à l'horizon, un lieu qu'ils n'avaient jamais vu. Sa silhouette était couverte d'une jungle dense, promettant à la fois magie et mystère. « Voilà! C'est là que se trouve la réponse !» s'exclama Moana. La pirogue accosta doucement, et ils débarquèrent sur le sable blanc. Leurs pieds nus s'enfonçaient légèrement dans le sable chaud, et l'odeur saline était réconfortante. Ils avançaient prudemment sous les palmiers, cherchant des signes de vie animée, sachant que chaque pas les rapprochait de leur but. Ramener les oiseaux et le chant à leur foyer. En explorant l'île, Moana et Koa tombèrent sur un spectacle étrange. Devant eux se dressait Tanan, le dieu des forêts, affaibli et entravé par d'épaisses lianes qui s'enroulaient autour de lui comme un serpent sournois. Son visage, d'habitude source de force, montrait des éclats de chagrin. « Libérez-moi » implora-t-il d'une voix douce, à peine plus qu'un murmure dans le vent. Koa posa tendrement une main sur un jeune arbre. « Nous devons l'aider, Moana » chuchota-t-il. Moana, guidée par son courage, approchait lentement, observant le bois craquelé de la peau de Tané, témoin de son pouvoir affaibli. « Qui a bien pu faire cela ?» pensa-t-elle méfiante. Puis, un murmure sinistre se fit entendre parmi les branches. C'était Kaou, ricanant dans sa cachette ombragée. « Les cieux m'appartiennent maintenant » déclara-t-il avec une arrogance sombre. Moana ressentit une détermination brûlante dans son cœur. Il devait déjouer Kaou et libérer Tané pour rétablir l'équilibre, et rendre à leur île la mélodie perdue. Moana fixait Kaou, ses yeux brûlants de détermination. « Laissez Tané, ou nous vous arrêterons !» lança-t-elle avec un courage éclatant. Kaou éclata de rire. « Croyez-vous, petit être, pouvoir m'arrêter ?» Koa, dans l'ombre, regardait leurs équilibres, cherchant un point faible avec son esprit vif. Ils s'apprêtèrent pour le duel. Moana utilisa les courants de l'île, ses bras dessinant des mouvements gracieux et stratégiques, attirant Kaou vers le piège naturel des eaux mouvantes. « Viens donc m'attraper » le provoqua-t-elle. Koa profita de la distraction pour s'approcher de Tané. Il sortit une pierre profilée et trancha avec soin les lianes griffues qui retenaient le dieu. « Libérez vos ailes et retournez aux cieux » murmura Koa en coupant la dernière entrave. Tané rugit de vie, ses bras se déployant avec leur majesté forestière. Kaou se trouva déstabilisé, furieux de voir son contrôle s'évanouir comme du sable. La bataille fit rage, mais rapidement Kaou comprit qu'il avait perdu. Le combat terminé, une douce brise balaya l'île, apportant les chants longtemps absents. Moana et Koa se tinrent côte à côte, émerveillés alors que les oiseaux revinrent de leur exil. Tous déployaient des plumes resplendissantes, peignant le ciel de couleurs vivantes et de mélodies oubliées. « Regarde, Moana, ils sont tous là !» s'émerveilla Koa en sautillant joyeusement. Tané, redevenu majestueux, inclina la tête vers eux. « Cela ne serait pas arrivé sans vous » déclara-t-il d'une voix rétablie, semblable au battement d'ailes. En signe de gratitude, le ciel s'illumina alors que Hina étendit un éclat de lune argentée sur l'île, bénissant leur victoire. « La nature est à sa place » dit-elle en souriant depuis la voûte céleste. Moana et Koa, rayonnant sous la douce lumière, ressentaient une paix intérieure. Ils s'embrassèrent, et, les étoiles comme témoins silencieux, remercièrent les puissances anciennes, en promettant de préserver cette harmonie retrouvée. De retour chez eux, Moana et Koa furent accueillis en héros par leur village.
Les chants des oiseaux accompagnaient les rires des enfants, et les anciens se réjouissaient de la fin de la sombre période de silence. Moana, avec sa dignité naturelle, fut nommée protectrice des ailes, gardienne de l'harmonie entre l'île et la nature. Koa, amusé, raconta avec exagération comment il avait prévu chaque instant de l'aventure. Ses récits, pleins de joie et d'humeur, faisaient rire les anciens aux éclats. Et puis, je me suis battu avec un poisson de cette taille, révélait-il en étendant ses bras largement. Tous rirent aux éclats, la légèreté remplissait l'air, symbole d'une sérénité retrouvée. Moana prit Koa par la main, se tournant vers ceux qu'ils aimaient. « Nous avons ensemble restauré le chant de notre foyer », dit-elle avec fierté. Et tandis que le crépuscule tombait, Moana réfléchit aux nouvelles histoires qu'ils allaient écrire ensemble, inspirant chaque enfant à rêver, et protéger les trésors de leur île, incitant à imaginer de nouvelles aventures.